Malam pertama camping, malah ada suara aneh dari semak. Sebelum nonton, like, share, dan follow kalau kamu ngikutin video ini. Jadi guys, malam ini gua mau tidur lebih awal, capek abis jalan-jalan ketemu kucing misterius. Ketika si Oren mau tidur, tiba-tiba kerusak-kerusuk Oren keluar ke arah semak, suara mencurigakan terdengar. Oren di tenda sambil menyorotkan senter ke semak-semak. Suaranya lebih keras. Seketika muncul bayangan dari luar tenda. Waduh, itu apa? Gue coba tidur, tapi kok makin banyak suara. Oren panik tapi lucu, langsung sembunyi di sleeping bag. Saat pagi tiba, Oren menemukan jejak kaki. Ternyata itu hanya tupai yang lewat malam tadi. Oren sarapan sambil ketawa sendiri. Hari pertama camping, deg-degan. Tapi seru juga sih, besok ada petualangan baru lagi. Jangan lupa follow dan subscribe biar nggak ketinggalan kisah Oren Gemoy selanjutnya.